mndru kahu ya urenge vierge fulani. Yapvo izo nga wanashe wako kantsi wado djibi watowa pvwawa. Mndru ngwambo ye registre, na pvala ngwandzo asitiriwe ntsu ya kiyama, yengo tsoka usitiriwa dje. Wallahi lazima udje parisa nashe wado hamba uka, ye hawa rangu wa handani, wode yaka hundrenge vierge, wori yenshi 2 ans, na 3 ans, hata. Halafu izo ngo subuti wambiye mndru. Ye malaika wandzihe, ziregistrewa. Ukana hula, hufanya zina, hurengwa vierge. Hufanya zina. Subhanallah al-azim. Halafu ngo subuti uzitowe zido registrewa ntsu ya kiyama, zidje zike zivumbulwa ni wandru. Ubangweni kiya. Umswiba. Uvantara wa madhambi. Uvantara wa udjangamize ntsu ya kiyama. Kuna risamihi ba nyutsi nyangu. Subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Fundi, ena ripvezere ndzatru esheleye o wakati ngamdjo unisamihi. Esheleye ze minuti ritsidjorenga wakati mwindji au kazila minuti ngazendao. Iyo nde mana pvokao ili ridjo utowe Fatiha yahe Rabbana taqabbal minna. Pvala tsiwahi tsandisa mna question mtiti. Mna kiswa mtiti, tsamba ngani mtimizi, ili ritowe Fatiha. Ye mna suala mtiti uwo, nde yahusu Imamu Shafii, ye ukana hawono mndru yafanya madhambi mendji, hadja haishiliya darasa, handiso tubia, handiso staghfiru. Basi eza djiri nda zipvi, Imamu Shafii hamparisa ngulilo. Hakaulila swafi mndru wola. Yo ndo mahala nakaya. Tsimwambia nuka ngapvo eni, mndru mwendza imani, eka hesheleya zembi zahe, ye ulila. Sha ye kambiya wandru ya ndo djudjusa, ukaba nunga mina hawara, utsika no hawara. No, no. Mndru wa imani. Ntsudjua kanyi ziparo mhundrani. Sha ngwe shiyo uwozi, ati, mndru mwendza imani yo mhundra. Ntsudjua tabanya kazi paro mhundrani. Yaani huparo kantsi hweshelea zembi zaho hata hutabihe roho. Ya roho nge huna mfu waho. Hweshelea we namna wakaya hale, ne namna wakawangamia, wapvo ntsudjua. Sha iyo miongoni mwa ze alama za mndru mwema. Mtrume hamba an-nadam, tauba. Ho mndru tsoshinda ya regretter wa ye roho wahe usante. Haizo Imamu Shafi haparisa mndru wola, hakantsi ngulilo. Asilila, asilila. Imamu Shafi hamuzisa, urende. Hamba nde zembi nafanya, ava nakufanya mbovu ta. Imamu Shafi, ayi, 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 ayi. Ava nakurenga wanawashe, nakulala hule, wazina hule, na mvinyo, bangi, ntrambo, djau, tsakuswali, tsakufanya djau, tsakufunga tumu, nakufanya malambi tu, nakufanya tout n'importe quoi. Ava nakulala na mtru baba hule, nakozaya, bila mtru mme tsalolwa, nakozaya hule, na djau, tsiza wana haramu hule, na hule, na djau, na djau. Ii, nisikuoza roho inu, nisina hana ntrongo zizo roho isiniuma ta vani. Yaani, iroho inge mtabishao. Mndru ola ngwambi Imamu Shafi. Halafu ngani muzisoni nge nendeleye ntimize mna kiswa woyi, nge ritowe Fatiha he Rabbana, ridjo humnika ni zila aya zonne. Nimuzise ndo, enga pvo mndru yawo yaparo wasuliwa ne daraja he imani iyo, uka haparo hundra ndrongo djizo. Uf, iyo imani, iyo imani. Pvo nakana mbi nazesheleya ntabiha we roho, iyo imani. Ewa, iyo imani. Hauka Kur'ani yamba ukana, afaman, she Kur'ani, kana, afaman kana, e mndru ikao hakaya harimwa shidza, e mndru haka harimwa upotefu, haka harimwa mbi na madhambi, ushamfu asifanya mbovu tu. Halafu après, ja'alahu Allahu lahu nuran. Afaman kana maytan. E mndru yakaya hafa e roho, roho yahe ifu. Ushamfu tu, kaswali, djau, kasipvendza dini, kavulikia darasa, tsi Kur'ani, trongo tu mbovu tu. Ngutso ishiliya mbi na ushamfu. Halafu hadja hatubiya. Mwishiye, hadja hatubiya. Halafu Mungu hamtriya imani. Na pvala kaufanya nayi. Mwenyezi Mungu hamba djini, e mndru uwo ngo mfaniso na wala walo harimwa zembi watsutubiya, ngodjoka humtsesha mbe, badi ukamwi, sha tsi kamwi, sha pvo ha Mungu hasa handra hata nitriya harimwa ze ndjema, hantsunguwa. Ngo Mungu nde ufanya. Ewa, kuna udjuwa umtsesheye, hauka woye Mungu hasa hamgide. Haka harimwa mbi Mungu hamgide. Wewe raha kudja gidewa ne Mungu, yapvo yabidi yatsehe, uyalile ndawe. Kedjabidi umtsesheye. Ibidi udjililiye, utsambe, epvanu ngorihadayo we mndru waka udofanya zina hunu apvasa ri ngupvayo nguswali. Epvanu usirihadayo mndru wako fanya djau wako djihuza. Sha iyo ava, ye roho ika ifu. Sha pvaha Mwenyezi Mungu hamba, waja'alna lahu nuran. Mwenyezi Mungu hamba, rimtriya nur ya imani. Rimtowa harimwa zila mbi yakaya, rimrende mndru mwa mwema harimwa eziumbe zahatru. Na pvala ava haka mndru mwi, Apva kako swali, apva kako vulikia darasa, apva kako towa swadaka. Be apvasa Mwenyezi Mungu amba, وجعلنا له نورا. Rimnika nuru. يمشي به في الناس. Apvaha nguzungulio harumwa wandru ne mndru ngushangaya ngumwono, mndru ashangaya. Ewa, ye nuru ila nguzungulio mndru ngwashangaya, يمشي به في الناس. Mndru ngudjuziso. Ule mdzadze fulani, ndaye. Non, c'est pas vrai. Hama ndrabo. Ule mdzadze fulani, ndaye. Mwenyezi Mungu hamtowa hula yakaya, hamnika nuru, ye nuru yo tsi ndo kamnika basi, يمشي به في الناس. Ye nuru ila nguzungulio harumwa wandru warongwa uno bizarre. Ula mdzadze fulani, ah. Ula tsambilwa ndi yadoheza ho mdjini, yadoheza ze twarabu. Ndaye. Ah, ula ari ula ndi yado anime ze twarabu za huwa na mwashi. Ndaye. Ingo mwono inamna badi Mwenyezi Mungu woyi. Ingo mwono inamna liyo apvaha. Wonde yatrende ya ze ndrongo za dini izo. Ika zidja za msihiri ngatrende. Zidja za swadaka za mayatima yende yatrende. Ha? Eka mdzadze ula rate udarasa. Wenda bubandani hahe darasa. Ha? Yo nde namna yaliyo apvaha harumwa wanadamu. Allah, Allah ya Rabbi. وجعلنا له نورا. Yo nde Kur'ani Mngu nde wambo. وجعلنا له نورا. Yo Suratul An'am. Ye aya yingi harumwa Suratul An'am. أفمن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. Emtru ule akanda shidza, roho yahe ifu, adungu dunia, akovendza dunia tu, asivendza tu dunia. Harantsi dini, Mwenyezi Mungu amba, rimtowa harimwa le gidza lila ne shidza, rimtowa hule, rimtriya nuru mahaba, yahandze dini, na udjiliwa ne dini, na urumia ze nvu zahe ne zimali zahe ze dini. Halafu ondro ngodjo kamba ngomtseshe yo udjwamba, wola kadjau, attention, utsimkomeya ula. Wola sani kwa nuru ni Mwenyezi Mungu ngwendo hiyo. Wewe toujours ngapvo harimwa zembi kudja nikwe nuru hiyo. Wola undru bahati. Yewa, c'est chance d'Allah. يهدي من يشاء. Yende ugide uwo yandzao. Wola undru bahati Mungu hamgide. Wewe raha kudja undru bahati hiyo. Ngawe harimwa zembi utsifanye mzaha. Utsitoshe mdzadze wola. Wola kadja, wola nikwa nuru ni Mungu. يمشي به في الناس. Uzunguliye niyo. Wallahi al-azim. Fundi, nanredjee harimwa ila kiswa Imamu Shafi nitimizi ili ritowe Fatiha, ridjo undja harimwa zila aya. Sha tsimuzisa nne suala iloka. Ye nyinyi ngambu mndru yapvo. Yaparo djisante ze ndrongo izo kabufu. Mimi pvangu neka ntsitesheleya zembi zila. Wakati mi utabihe roho kateshele namna nakaya hale, ne namna niliyo apvasa. Wakati mi utabihe roho, wakati mamba no. Ani, mbofu mi, mukantsitesheleya mbi hata, ani, ngapvo mndru yapvo, apvo iyo imani. Apvo ngawe na imani. Eka uparo kantsi, ani muzisoni, apvo mndru anambe kabufu. Eka uparo kantsi weshele ukabufu. Atsi paro puwa mba grossesse, au tsizaya mwana, ntsakana lolo, atsakana lolo, atsiza mwana. Ntrongo iyo isi ntabisha tabe, apvasa tsilishi, apvasa ilo tsitsaha naza wana bila ndoa, apvasa ntsaha nilolwa, tsitsaha nzaye mwana tsena, pvatsina ndola. Sha apva tsizifanya, exemple, au apva mvinyo, au bange, au apva tsiza mwana haramu, au tsipua mba, au apva, au ndjaka uswali, au ndjaka ufunga, ani, ze ndrongo izo, zo mtabisha wakati bo fundi katsi, ani, eke roho uyo yo utabiha, yo dalili ya imani. Dalili uka imani ngiyo rohoni. Hauka wesheleya mbi, kudja tseha. Yewa, kwatseha. Kudja mbiya mndru watseha. Kudja kantsi wadjitina pvao. Uka tsika unwa mvinyo, watseha. Kudja kantsi wadodjirindedje, uka tsika na hawara. Tsilala na mndru. No, kudja tseha, kudja djiswifu. Sha husikitiha, uka wesheleya zembi wafanya. Yo dalili ya imani. Haya, halafu tsimuzisa nde swala ilo tsena. Enyi ndo wono wandru wao tsena. Ili nendelee harimwa ila aya he ربنا تقبل. Ye Fatiha ila ili rindji harimwa zila aya randzo rimnikeni. Zahe le kado zo nne. Na zila aya mtrume yarindinda. Inga mwesheleya au mparo wona mndru ho ndziyani. Ye aya yinu naivumbuwa harimwa Suratul An'am. Ani muzisoni bo wandru mlo yapvo. Emparo wona mndru mdzadze. Hau mndru koko. Hau mwanamshe jeune. Hau mndru mbaba. Hau mndru mbaye. Hau mwanamme. Yaka yapoteya, yangamiya, yaka henda nayi, yatsuka uswali, yatsuka ndza mawaidha, kakuvulikia darasa, kakutowa swadaka, kakufanya ntrongo ndzuzuri, emparo wono wandru wao, ika mndru nguwono apvaha uka wanikiwa nuru. Ye nuru iyo ngwazunguliyao hata wandru ngwashangayao ho mirani no malahoni hao. Mparo wona wandru mirani hau kamdja para wona. Eya wona ngudjo nambiya, yatreje, yatiye commentaire bo fundi mi waona, utsi wono wandru. Ye aya iyo kuparo ona wandru wahundrwa ne aya iyo. Mnyezi Mungu yamba, أفمن كان ميتا. Mndru pvoko hafu ye roho, tsuka ye roho ilawa, maita ni hafu ye roho. Yaani, adungwe dunia, kadja kandza ndrongo za dini, yaka hafili hana dunia. Yaani, mazaraka, mbiwi, twarabu, djau, tsidjidji, vacances. Halafu Mnyezi Mungu hamtsunguwa ye mndru ola, amshuwazisa, hamtowa hula. Hamtriya nuru ya imani, hamswaliti ne dini. Hamswaliti ne dini. Halafu tsi ndo kamswaliti, yamshibihi fi nnas. Hamnika nuru, ye nuru ila ngendao harumwa wandru, hata mndru ngu mwono hashangaya. Ola mwanamshe fulani. Ola ndo heza. Ayi, non, c'est pas vrai. Ola ndo heza. Ula mhodari wa uheza. Ula mhodari wa uheza madjimbo bo fundi. Ula hakoheza hata. Ula nde yafanya ile ye nguo ila, daye. Le bubu lila, daye. Nde yatrenda ze ndrongo zila, daye. Ndo la uswali, daye. Ula ndo la kautowa swadaka pvaha. Ndo la kausaidia msihiri, daye. Ndo la kausaidia madrasa, daye. Ndo la kaufanya djau, daye. أفمن كان ميتا فأحييناه. فأحييناه. Hoda honi mndru ashangaya. Mndru uno he nguswali. Epvala tsono mdopvi hakenda akauswali. Zainaba. Ula ndiye akauswali. C'est pas vrai. Wallah. Apvaha, mndru wo ngutso swala taba. Ipvala tsi ndo andzani ndja harumwa ordinateur, ipvala ntso hundra darasa za mawaidha. Ipvala ndo pvaka bwa pvala. Ula Rukiya. Rukiya. Pvoko tsina ndrongo itso tsushila darasa. Rukiya wola pvoko yekapvirwa ni twarabu. Dayi. Pvoko ndo la kana ze CD zahe madjimbo hoda honi hunu. Dayi. Ndo la ya dohira Komoro kana mnipveshe CD ya DJ na DJ. Dayi. Wola ndo amba namnireze CD za twarabu. Dayi. Wola hoda honi hunu yakana pake la CD za filmu za shihindi. Na madjimbo ya shihindi. Na matwarabu. Dayi. Ndo la ye mémoire yahe yakaya dja ya madjimbo hata. Ye ordinateur itso dja darasa. Dayi. Non, c'est pas vrai. Wallahi, wola dayi nde yataze darasa zida pvala. Eka zimbira ho darasa, apvaha hatsorendeha mndru wa darasa. Ayi, ayi, namba ndrongo ya dini ya vumbulwa ngotsomo. Za msihiri, za madarasa. Ewa, mawaidha, Kur'ani. Ewa. Eke mndru walo na haja, subuli ya twarabu pvanu apvasa, eke mndru walo na haja. Na pvo haka udjuha pvanu ye zina ye isha twarabu. Ye wona ukumbi ye uzina hata, eke mndru walo na haja. Yetso kamba wala katsuisha ndrongo, akantsi pvala hata walikumani na tsidji walikumani, hata walo ngutsoishiya pvala ila Kur'ani na darasa. Katsuona, ayi, uwo hanikwa nuru ya mshibihi fi nnasi, iyo nuru yanikiwayo ni Mungu. Mndru nguono maajabu kudodjuzisa, ola koko fulani, ola ndayi. Nde koko yakaya ribarizo mdjini, harimwa ushamfu na utwabiya, ndola, ola ndayi. Ye hashi, ipvala zila, ila nuru Mwenyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani, وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. Allah. Mwenyezi Mungu rinike nuru ya uritowa harimwa mbi, iritiye harimwa ndjema. Ye nuru iyo iunishiye ridozunguliya niyo, hata wandru wadoshangaya uka, ola kadja kadjao. Sha pvala hanikwa nuru ni Mungu apvasa shandji. Nuru. Mungu mtsungu wamnika nuru. Fundi, nanipveze nende mndru atsudjamba ukana tsi répéter, au tsi répéter, au tsirenge wakati mwindji, eshelezi la aya randzo rinikiwa. Le suala tsimuzisa nilo, ndo ka Imamu Shafi'i, pvo yaona wola mndru yalilao, yaisheleawo madhambi yahe yafanya ngulilo, handja muhara, handja uhara. Ami muhara no mndro wa jahannama. Ngami muhara no mndro wa jahannama. Ili ndjo undjiyo harimwa zila aya nandzao nimnikeni zo apvasa mndru atsudjamba uka fundi hata we temu. Au ka pvanu mi ndja tawa itemu raha. Mi ngami harimwa Rabbana. Pvanu ndja tawa temu. Tsamba ngapvo aya randzo rimnikeni zo ranikiwazo, ridjo zitowa apvasa ishele bo watukufu mndru atsudjenda hata shangaya. Zi aya izo ngazidja sha pvanu riko harimwa Rabbana. Eka mndru afanya ndjema Mungu yazikubali. Mndru yadotiye Rabbana yinu. Ramba ngaritowe Fatiha he Rabbana iyo. Hauka djana ritowa aya rindja uhara. Halafu rika hwambe solution ka mndru ndo some dua iyo ili ze ndjema zitsidjo rejetewa. Halafu rika utowa exemple ya Imamu Shafi'i, ya ukana Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i, harendedje, hambiye mndru wola ukana, ya akhi, e mwaname, utsikene hamu na souci. Hamba mwishelo zembi zapvira, hamba utsikane hamu. Ukari ngodjo ndandji mndru. لو أراد الله. Eka Mnyezi Mungu haka handza أن يخلدك في النار. Ya utiye mndroni, utsirohe mndroni. Kadjadjo pvuwa mndru. Kadjadjo pveleha mndru. Yadje yahwesheleze zi hata utubiye. Sha rangu Mungu haupvuliya mndru adja usomesa ukaba mndru utubiya djau, mndru ufanya djau. Yapvo Mungu haka handza utsindjiye mndroni. Yapvo amba alhamdulillahi, utsehe udjibiwe, udjuhe wendzaho, urentse zililo. Ye mndru lamba, yewa, djuha urentse zililo, zahe madhambi yapvira yaho, utsehe udjibiwe. Beka Mungu kadjaka uhwandza, hatsodjo urantsi ne zembi izo utsofanya hata ufe nizo, wende wandje mndroni. Sha rangu Mungu apveleha mndru, ahwambiye, ahunahanidze, ili udjo upveza utubiye ufanye djau, yapvo Mungu ahwandza. Ahe, eka kadjaka uhwandza hatsodjo urantsi ufe nizo wende wandje mndroni. Sha rangu apveha mndru mwanadamu yadja hwesheleze zi, kwamba alhamdulillahi. Iyo nde maana pvangu namwambiye nuka, namwamba alhamdulillahi, ngeri towe Fatiha yahe Rabbana. Dje, tsimwambiye, mwambe alhamdulillah, zabaridi. Ndapvo kana si ufanya ndjema, sha si karudo hamba ya ربنا تقبل منا, iyo heni ndjema rafanya. Si uswali, ridjuha rendza tu, si karambe dua iyo ra protéger ze ndjema zahatru. Uka Mungu azikubali, she le ntsu ya kiyama atsidjo rejeter. Atsi rejeter. Si udjuhe masihu riswali, sha si kari sécuriser ze ibada izo. Si henda hedji mndru ende hedji, si uroha Maka ridja zatru. Pvatsina uka mndru hatrende hadja ne dua iyo randzi ramredja roha Maka, uka ربنا تقبل. Nikubali hedji inu. Ye badi Mungu ngudjo djuwa rejeter hedji. Ye mba hindru ya usécuriser ze ibada, nde dua iyo. Ya Mtrume Ibrahima yayiomba ili yakubaliwa pvahe ze ibada zahe yazifanya. Hayizo, si utowa swadaka, sha si udiwaza si karambe Rabbana. Hayizo, iyo nde maana namwambiya nuka, ngaritowe Fatiha he Rabbana inu. Sha, hayina mndru namba alhamdulillah. Zabaridi, ndapvo Mungu yahudjuliza. Zabaridi, eka Mungu haka handza atsikubali ze ndjema zaho, hatsodjo urantsi. Udofanya hata wende ntsu ya kiyama azi rejeter. Sha rangu hapveha mwanadamu, yadje yahwambiye secret uka, pvanu hari mndru ndo amba ربنا تقبل منا, hayina ndjema mndru yafanya, mndru tso ambe dua iyo mndru ya sécuriser ili Mungu adjo uzikubali atsidjo zi rejeter. Yapvo randzi Mungu hapveha mndru adja hwambiye, yapvo Mungu ngwandzo yakubali ze ndjema zaho. Yewa, eka kadjaka handza azikubali atsodjo urantsi udofanya, ntsu ya kiyama yende ambe tsi rejeter. Sha rangu hapvaha hausomesa uka, pvanu mndru amba ربنا تقبل منا. Hayizo, msamwelewa ze habari. Watukufu, iyo nde maana pvoko ngamtowe Fatiha, uka ze minutes sarenge 1 heure de temps ya kamili, na ramba karina do dépenser 2 heures de temps. Ramba karina do dépenser 2 heures de temps. Sarenge 1 heure de temps. Na si karitsutsaha rido dépenser 2 heures de temps. Na si ngarandzao rimnike ni zila aya nne zahe le cadeau ravumbuliwazo ne maswahaba wo wane. Rimnikeni na zila aya ndraru, ye ndzima Mtrume yarindinda. Ye ndzima e maswahaba warindinda wadidima. Lazima ze minutes zabaki rinikiwa ze habari izo. Yapvo naripvehe la Fatiha, bo watukufu, Mnyezi Mungu arikubaliye za kheri. Rirenge dua yinu ya Allahu, ritriya ze niya zahatru harimwa wana dakika washashi pvanu ridjo ndjiyo harimwa zila aya za secret ya Allah. Ngarambao ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Mnyezi Mungu rikubaliye hayina ndjema raparo zifanya, uzikubali utsizi rejeter. Na hayina ndjema ridjo uzifanya tsena, uzikubali utsi rejeter. وتب علينا, urikubaliye ze tauba zahatru razitsaha ne ze samaha razitsaha, hayina mbi rafanya, urisamihi. إنك أنت التواب الرحيم, hauka wende mwinyi ukubali ze tauba ne ze samaha zahe mndru mwahaho, wende mwinyi rehma ya usikiniya mndru umvorehe umkubaliye ze ndjema yafanya, utsi rejeter. Ye dua yinu ya Rabbi, Mtrume Ibrahima hayamba ye na Mtrume Ismaila ili uwakubaliye ze ndjema wafanya na uwaka wahi Alkaaba. Sha wadjuwa uka mndru udjo hafanya ndjema zirejetewa, waka usiliha ze dua zahawo, ne ze ibada zahawo, he dua yinu ili utsi rejeter, uzikubali. Ye dua yinu yo nde Fatiha ritowao harimwa wana dakika ngeri ndjo harimwa ze aya. Risilihe ze ibada rafanya. Risécuriser ze ibada razifanya. Rasiro wadzadze hatru. Rasiro wana hatru. Rasire ze famiyi zahatru. Hayina mndru yafanya hedji pvanu. Ye dua iyo ngaridjo niyo pvanu, ni mndru yenda hedji, ye hedji iyo uikubali. Ye dua iyo ndiyo, wikubali utsimrejeter ntsu ya kiyama yende hedji. Yafanya umra pvanu, utsimrejeter umra uwo he dua inu, ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Hayina mndru lo pvanu ye uswali, yaka uswali, ze swala izo, uzitiye harimwa sécurité, uzikubali, he ربنا تقبل منا. Uzikubali. Hayina mndru pvanu yaswali, ze swala yaziswali. Ne ze swala yadjo udja yaziswali. Na hayina ndjema mndru pvanu yazifanya. Hayina mndru yatowa swadaka. Ngaritiyao sécurité, ze ibada izo piya uzikubali. Hayina mndru yafanya towa swadaka, yasaidiya msihiri, yasaidiya zirewe, mayatima, wawade, yasaidiya madrasa. Hayina ndjema mndru yatowa ze mali zahe. Owaswali, owafunga ze tumu, ze tumu zahatru razifunga utsende uziredjeza, zitiyo harimwa sécurité uzikubali. ربنا تقبل منا. Hayina ndjema razifanya pvanu, sontsi piya urikubaliye ze ndjema izo, ya Rabbi. Tsi ndasi basi, ridjikusudiye Fatiha yinu, ridjinike ye Rabbana yinu urikubaliye izo rafanya, nizo ridjo ufanya tsena. Rezapvira, rezidjao, piya urikubaliye zo. Tsi basi, nano wadzadze hatru, no wababa hatru, riwatamaniye dua inu pva uwakubaliye. Hayina mdzadze hatru yafanya ndjema, utsimrejeter yo. Rowalona mo, rowahafa. Hayina mndru pvanu wakusudiya, hawatiya. Mtrume hamba, dua mndru yaombela mdzadze hahe, wo uheziwa daraja mbepvoni, he dua mndru yaombela mdzadze hahe. Mtrume hamba, dua mndru yaombela mwananya Isilamu utsi yapvo ye ukubaliwa. Ridjikusudiye dua he Fatiha he Rabbana, ze ndjema rafanya, utsirirejeter, utsiritiye harimwa liste yaho wandru wavumbuwa, harimwa aya raivumbuwa djana harimwa Qur'an. وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. Wadjo baliya ndjema wende zarejetewa. Hauka wende ufanye zo wandzao. Yo nde mana ritiyao sécurité, risécuriser ze ibada zahatru. He ربنا تقبل, uka uzikubali. Ili zitsidjoenda zirejetewa. ربنا تقبل, ze ndjema zahatru razifanya. Nizo ridjo ufanya. Uzikubali, he dua yinu. ربنا تقبل. Nano wadzadze hatru pva uri wakusudiya, no wana hatru, no wadjomba hatru, no wandru waume, no wandru washe hatru, ze famiyi zahatru, ze famiyi zaho wandru washe hatru, ze famiyi piya. Hayina mndru pvanu rimkusudiya wa mndru wa kheri urandzo. Nano warandzao watso harimwa ze famiyi zahatru. Mndru utsi harimwa famiyi yahatru, sha ye urandza, asiripvendza sababu nde wawe, ye urandza heze mali zahe, ye urandza heze nvu zahe, ye urandza ho ulime wahe, hauridéfendre, hauka ye urandza he dini, watiye pvao wandru wao. Harimwa wandru udjo wakubala ze ndjema zahao, wasamihe madhambi, watsidjo redjeziwa ze ndjema wazifanya. He niya iyo ndiyo ritowao, karitsina ndrongo zindji. Karitsu huomba ndrongo zindji, harimwa Fatiha yinu. Si huomba uka urinike maesha, urinike wana, urinike mali, urinike mapapiye, urinike misafara, urinike nyumba, urinike, si huomba zindji. Sha yinu, iho tsi ndiho riliyo harimwa Fatiha yinu. Inu karitsi harimwa mali, karitsi harimwa majumba, karitsi harimwa wana, karitsi iho. Ngaso harimwa urikubali ze ndjema rifanyao. Hayina ndjema rifanyao, ritsile hasara. Ritsile hasara, urikubaliye zo. Hayina rafanya. Rasi ro wadzadze, reze famiyi, hayina mndru randzo ha sababu ndawe. Rizo ridjo ufanya, uzikubali. Neze tauba razitsaha misamaha, uka urisamihi ze mbi rafanya, uzikubali. Ze ndjema, uzikubali. Ze samaha, uzikubali. هذه النيات, heze niya izo urikubaliye. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل منا دعاءنا وأعمالنا الصالحة، تقبل صلاتنا، تقبل صلاتنا، ukubali ze swala zahatru, تقبل صلاتنا، تقبل صيامنا، ukubali ze tumu, hayina dua mndru tsamba, تقبل صلاتنا، ukubali ze swala, تقبل صيامنا، تقبل قيامنا. Ya Rabbi, hata harimwa ze tarawiha ne ze ibada zahe Ramadhani, ma imamu toujours wako wala wa udjana, ربنا تقبل، تقبل صلاة، تقبل صيامنا. Ukubali ze tumu zahatru, hauka udjua hurejeter. Nde mana ridjana we dua, ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل صلاتنا، آمين. اللهم تقبل صلاتنا، آمين. اللهم تقبل صيامنا، آمين. اللهم تقبل قيامنا، آمين. اللهم تقبل ركوعنا، آمين. اللهم تقبل سجودنا، آمين. اللهم تقبل دعاءنا، آمين. اللهم تقبل توبتنا، آمين. اللهم تقبل جميع أعمالنا الصالحة، آمين. اللهم تقبل جميع أعمالنا الصالحة، آمين. اللهم تقبل حجتنا، اللهم تقبل الحج والعمرة، وتقبل جميع أعمالنا، تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا، وتقبل منا قراءة القرآن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا أعمالنا، وتقبل صلاتنا وصيامنا، وتقبل قيامنا وركوعنا مع آبائنا وأمهاتنا وأولادنا وبناتنا وأزواجنا وزوجاتنا وأهلنا وأولادنا ومشايخنا ومعلمينا وأحبابنا وأصحابنا.